Mapili kurwase county ya Kisii anene kurwa ase ward ya Kisii Central nigo abamenyi kurwa ase nsemo gusase kenyoro kia muturumesi igigotoka imeye ward ya Kisii Central siritwerera banyara ko bagwesokia na korokia ogotagukiwa kwabo na nene umuroberio bwoko nguserwa amache gochia sechisemo aho imeya ebinyoro ebyo kurengana na barabo nigo bagoteba anene serikali anyarete ko bagekobeka chi pipe mwaka wechirubere na emerongo ebere ase goikira boniga amache yataranyara kobaga konguswa nabo igogo ikera abamenyi abo niko boigo banyare ko bakorokia okogechwa kwa basabatebire nige kubaira chinga kichintambe kigimabara bwo tara asatari yake ilio koligia amache ayo ale okogania kwa obokoreri bwabo tambo muliki oitomile demo manyi nanyara ko bagikira na sensemi ya moturumesi na gusanga intoroboti rokobati Abanyakenyoro korwa ansensemo yo moturumesi imeye ward ya Kisii Central ebunge ya Nyaribari chache nigo barebirero maiga yokobeka chipaipu cha mache amone chimita aso mwaka wechiribu 2020 ase kolende wekira bona iga batanya konyora amache weka chimita chabo sire nabo igo abande chitabu chabo koibwa egento basinyure konyora lichibu engake iga amache abolire ase bakogenda tambe iliyokoligia amache mwaka 2020 paka sai twanyota amache ewiki ya moyoka lakini ko timotumache tayo bono kurwa boto konya konyore piri every month wikera bono igamunanje piri yane ere chiru 590 bono nsinywa chibese bakonsaba turu chi message ngaingoru chibese na mache timbuati macha yaberire nsa igagwetani myaka 3 atali gocha chipaipu cha merirense bunyasi bwa meriro na tubone tukwanza tuchitogole tuchitugute sengenje bono machi tayo negento kende chipirie bagotoma botambe kero mutienyi gutoma bari chipiri ndirikonyora machi buna intu abandi tole mare tamaguru ndirikonyara wikaroche roche tokorna kuruga kilomita 3 kuchiro cha alto kuya machi tukana cha chimita tukareta 5000 each kurutobeka chimita echo ndo chimna nembe oyoka ikonya kubara chimita echo mache teyo mita ye mwambekerete romna yabeire na mache nganyete nembe omoko ngabono rochere chiri 5 na 738 abange nigo bayareire emechando babeire bagwetera kurwa kubeka chipaipu echo ase wekera kuborwa amache pi manyetinga niko tuebirege tunweke buna muroche mbwatiteke buyueke iga igongo genda roche sana nacho saa 12 nyumba na itiru ugo mwaka komburi kurwa chetero chenga igwa chiete gake na itiru kwa kyabangi tingi tuboira bono sinengana ki abantu bagwote mwa tuebete igongo cha konganya sengenjo ya macha sengenjo na itiru baka nare mai ndoche ngo chino go itungo itu gaki motagwanja motokonya macha gaki na mbwata na tagete yani none tiemburi nkagure mita bono na nyiruseti oronga ngende nyoni na ndegere macha tai bono gese na asara kanga bone mburi yabekire nonye ni chimana iga macha ya to chandire sana munambwate mite yana iga andekire buna nchamali na nagotire ikogenda roche bana bake bangita go ne bibuyu one to sumbogete macha yetu anya chagete 221 korweli paka bono ntwana konyarora bone to kona gwaka ni rembeo kamura ncheto konye mama county ogosaba kwabo ngo chia serikali ye county wasonane na kwene kyabuna konyora bale amache wetera ekiombe ntenenera kiamache. Naomba serikali, governor, tuna chief pia hapa around. Ye mwenyewe anajua hatunakosa hayo maji tena kukuja kwa manyumba zetu. Tunaomba utusaidie tafadhali. Hichi kilio tunakuletea wewe utusaidie sababu sisi wenyewe hatuwezi fika hapo tusaidiwe, wewe ndio utaweza kutusaidia. Batali ngiwanja akipatobekera macha ya bune company ya Kenya Water etobekera maji tunywe. Twali ngosabe account na obisi ya Wasco eteme etobekera macha ya na intu tonyora maji kiara asi tutini negatiani getun abangi nabachandike tena maji abakwenda rochikira wana abangi nabagotire mbari konyora maji na yokonyu ngosaba simba arati na mama county na bantu bali buna monyenye nabo MC batago tokonya amacha yagwete gwito seitoga agenda bonchaji achikunyu gwaroro igo bano tukura chifu binte bi ngakige ntokera etesino ntuto nyora amacha
bono okuboria kwa bamenyi kurwa ase kinyoreke kyo moturumesi imeye bunge ya Nyaribari chache nigo baendete kuboria ababwatani bali barengete amache gwesokia na kubakonya ekiagera nigo bamenyire gwetania emyaka 3 bachandegete na amache kurwa bekere tuchipaipu gwekira bono iga ichibulinde lyonsi litayo. Guripoteria egetaseni kya Ndizi TV kurugaiga elietaliane Mildred